kwamati zipani za PDP, UTM ndi UDF sizinali zimene zimantuma Ndale Namiwa kuti aziyankhula zimenezi. Nanga zipanizi lero zikuonesa mphamvu bwanji potengapo action kunena kuti zili mbali ya Namiwa. Kodi tinene kuti Namiwa bungwe lake lija la seeded si akuluakulu ake amene akumpanga support ndiye kuti azitha kukhala ndi mphamvu zomakhala ngati kuti akunyoza boma. Zaoneseratu pamene akuonesa kuti akubwera pamodzi, aoneka kuti ali mbali ya Namiwa, kunena kuti boma la DPP likuphwanya maufulu a Namiwa, pamene akulakwisa mpakuti Namiwa mukayankhulidwe kake alibe kutha kuganiza bwinobwino kunena kuti kodi zimene ndikuyankhula zinthu zoti anzanga akamva. Fwa imene inali direct attack kuti wina aliyese pa air amamva kunena kuti ndipo chimene chapweteka Malawi ndi chinthu chimodzi, komanso chimene chapweteka boma ndi chinthu chimodzi chimene anayankhula Namiwa, chimene aliyense sangamuyikire kumbuyo Namiwa pa zimene anayankhula pa exclusive interview imene inachitika pa Luntha television. Namiwa ananena kuti in the next papezeka kuti president akuzokhala Gen answer. Zimenezi ndi zimene Amalawi ambiri tatutumuka nazo na kuti iye mphamvu zimenezi akuzitenga kuti zoti athe kuyankhula choncho. Chinthu china chimene taonaso ndi chakuti chipani cha MCP chimenechi publicity secretary wawo Jessica Bwira waoneseratu kuti ni munthu waboza. Waonesa kuti ni munthu waboza pamene anapita kukamuona Namiwa. Kumeneko akunena kuti Namiwa wantumizira uthenga. Chonsecho Namiwa sanamuuze china chilichonse zimene zikuoneka kuti ndi zaboza. Akunena kuti Namiwa wantumizira uthenga kuti akamuuze chakwera, kunena kuti mmene akumpangira aboma la DPP treaty ndizosiyana ndi mmene anapangidwira treaty mboma la MCP. Koma tinene pano kunena kuti Namiwa boma la DPP likumpanga treaty bwino kusiyana ndi mmene anampangira MCP. Ankamfuna atu kumupha Namiwa MCP ndi anyamata azikwanje aliyesa akuziwa bwino lomwe mmene nkhani imene inachitikira. Lero mai Jessica Bwira akunena mwantudzu zimene zilizuchira kuoneseratu kuti mayiwa azitenga ngati zinthu za Ndale. Kodi akuiwala kunena kuti kodi kuchipani kwawoko mesa malo moti apange concentrate zoti azingolimbana ndi zimene zili kuchipani kwawo, mavuto amene ali nawo kuchipani kwawo, kunena kuti athe kuathesa akulowerera nkumapanga zinthu za direct attack zimene zikuonesa kuti sangathe kuziwina. Chifukwa tamvaso kale kunena kuti kuchipani kwawo kwa MCP pali kusagwirizana pakati pa amene azayimirire mu 2030. Aoneka kuti chakwera temu yake yoti atha kuyimaso ngati president inatha. Zimene zikuchitika aoneka kuti kuli anthu angapo amene akuoneka kuti akumuukira chakwera, aoneka kuti sakugwirizana nayenso kuti azayimeso mu 2030. So mavuto amene wanda amene anakamatha kumayang'ana kumene kuku kuchipani kwawo kusiyana nkumabwera nkumalowerera nkhani za Namiwa. Kapena nene kuti nawonso ali mbali imodzi ya Namiwa kunena kuti akumpanga support kubungwe lake ndi cholinga choti azitha kumapanga attack boma limene likulamulira. Zimene zili zosusana ndi malamulo a boma kunena kuti ngati iwo ali kosusa akuyenera kuthandizira mu njira yoyenerera pakasusidwe ka boma, osati kuti azili panga attack direct boma zimene zizolakwika. So nkhani zimenezi ndi zimene zili kumeneko. Tinene pano kunena kuti chipani cha PDP chilibe kuthekera kuti chitha kuwina masankho a 2030. Chipani cha UDF chilibe so kuthekera kuti chitha kuwina masankho a 2030.
So tamvesedwaso nayo kuti zipani zimenezi zabwera pamodzi kupanga ngati alliance ndicho linga choti zizathe kuzapikisana nawo mu chaka cha 2030 pa usogoleri wa upresident. Koda Malawi mukuziona zimenezi kuti si zinthu zoti zili is too early for them kuti apange zinthu ngati zimenezizi. Mwati kusogolo kusaukirana chifukwa nkhani makamaka pamene pamavuta ndipoti atakhale president ndi ndani. Atakhale ndi president ndi ndani. So ngati mungakumbukire bwinobwino UTM inkafuna kupanga alliance ndi DPP koma chifukwa chani zinakanika chifukwa chakuti mpando wa president ndi umene unafuta unayo kuti ankafuna kuti ndani akhale yeso president aime ngati president. So ma alliance ali apo umankhani ndi akuti who is going to stand as a president pa kuti azakhale ngati akupanga represent pa zipani zonsezo. So you find that unayo kuti ku UTM sazalola chifukwa UTM nawo sazafuna kuti president asakhale Daliso Kabambe. Tikanena kumbali ya UDF sonako sazalola unayo kuti UTM akhale president akhale wa UTM. The same with PDP chifukwa tikaona PDP amene anatuluka andanawa anatuluka mu chipani cha DPP chifukwa choti one ankafuna nawonso ayime pawo ngati president. Kodi anankhumwa azalola kuti anzawo azatenge mpando wa president. So zinthu zimenezizi pamene akupanga ma alliance anthu atatu amene wawa pa zipani zawo ndikukhulupirira kuti sanathe kuunikira bwinobwino kunena kuti what will be the next. So zimenezi ndizimenezi kuchitika pa ground amalawi kunena kuti akuti zipani zimene zasainana mgwirizano woti ziyendereni mozi mpaka 2030 komanso kunena kuti zili pambuyo pa Namiwa kunena kuti kumuteteza kuti boma la DPP likumpanga sili kumpanga treat bwino akuti likunchita nkhaza. Ngati mungakumbukire bwino boma la DPP likungofuna limphunzitse Namiwa alinkusatha kutha kuyankhula amayankhula posayang'ana kuti kodi chikudza ndi chani mene amayankhulira Namiwa pa Luntha television. Zimene zitamawa amene ajawo ndi okhuza kwambiri unayo kuti kodi zitati zachitikadi kuti mene wanenera ndi kuti sizakhala kuti anthu amalawi azayankhulira pena. So zinthu zimene zizi anayenera kuziunikira bwinobwino.